Pia pah ni. Halleluiah. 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 Topa minthanna ngah ta hen. Hun sia kawmkalah, hun gilo kawmkalah Pasian thupha hong pia in a tate, khangnote, tuni, tampi hong kikhop theih loh hangin ah, tampi mah hong mu ka hih manin ah, ka lungdam hi. Pasian phat in ah, khangnote Pasian phat a hong lam a, hih bang makai hoih a, Pasian a it mahmah khangno makaite zong i neih manin ka lungdam hi. Topa in thupha hong piangsak ta hen. Zan ni cihtakin ah piang nawi in ah phong set khaukhau in ah, ci-in ah, tuate hong gen ciangin ah, lungdam takin sang pah, hihte pawl ka ut takte ei, kici in ah, Pasian thu ahih nak leh kigin kul lo ah, a ihmu bang hei, tho, tho, tho. U gen hong ci le zo. A gen diandia a ki-um bawl le. In ah, siam le siam le tungah kinga lo in ah. Jesu i Pasian hoihna pen gen, gen sutsut dih tam hi, halleluiah. Ama thumanna pen i gen hun i ngah nak leh tam lua. Ahi hangah khat veivei ciang a gen nuam lo dan a i om pian kei leh, i thangah simin gen ni ci leng lem lo e, tua ciang a gen dia a om pawlkhat Pasian in a koih i siate ahi zong a kisehte pen deihtaka hong gen hi, amaute a dia khat veivei ciang deihtaka a ngai lamah zong nuam peuhmah hi ei. In a ngaih lam zong nuam in ah, ahi zong tuni pen a gen lamah hong kikoih ahih teh ka gen theih tantan kong gen ding a, in ka gen nop tam lua. A tam ta zong a den in ah, sanggampa Piangno hong gen laklak ah ciat nih kong gen sawm in ah, tua ah a man tampi tak ciat pi khat hong gen in, ciat khat bel a man hi ta ei. In ciat khat man ahih teh ken thulu khat nei ngei. In tua hi in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, khangnote in hong it lai, hong phawk lai in ah, TYD cih bel mi pawlkhat in hih la khia ta lo ding maw ci. Lak sawm kei veng e ken ci e. In TYD cih bel Pentecostal Youth Department hi in ah, kei pen papi hih gamgam hang i lungsim pen khangno mahmah, kikhangno suah mahmah lai, halleluiah. Kitangvalsak hi lo in kikhangnosak, halleluiah. Pasian a ding ahih nak leh kitangzangsak ding, halleluiah. Kipapisak a zi khawng i neih teh tut pah ci zong hi tuan lo e. Cih dan hi maw, kikhop zong khiam vet lua phet. Cih dan hi maw, PYD cih pen a mawkmawk hi lo hi ei, a thupi mahmah hi ei. Pentecostal tate pen kithatualsak vet lo ding. Ta li le nga 10 dong i neih hanga pen a dual lote ding hang a ci nuam hi ngei. Halleluiah. A zom ding Topa nung pia hi ven PYD tua. Pasian thupha tawh tua mawtaw tunga ka suan hi in ah, a tua mawtaw zong Topa in damsak lai in ah. A tua pawlkhat a lunghimawh in, ken bel lunghimawh a vet kha ngei. Kum 50, kum 60 i cin tak ciang pen i hun khat hong kilaih ding e. Tua mah pen Pasian a ding ahi zongah kitangzangsak mahmah ding, kileksak mahmah ding. Kei hi thei keng, kei ngap kei veng aw cih om lo ding hi cih ka lahna tu dong a suang lai kai ve, a laih vet lo hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian a ding a Zion tate pen a tawntunga khangno suah tawntung ding hi a. Cih pen kei thalakna hi ei. In PYD Piangno in ah, John Piangno PYD in ah, a ni hong set ciang ka lungdam mahmah in ah, Pasian thugen ding pen siam le siam lo hi in ah, hi lo, hi masa lo in ah, i thangahna tek gen leng hi in ah, tu in ah Lai Siangtho, thulu khat khentatna cih thulu khat hong nei ing in ah. Tua hong gen ning, minute 20 kai lo ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni ka thugen ding tampi sanggampa Piangno tawh ka kikup uh ahih loh hangin ah, ama tungah tampi tak na piang khin ahih manin ka lungdam in ah, Daniel a lian 1na sung sim ning ei. Tua ka thubulphuh zong hi pah in ah. Daniel a lian 1 a neu 8na, Daniel in kumpi inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak lohna dingin a lungsim a khentat hi. I pulak kammal Topa in i tan ciat thupha hong sak ta hen. Hih Daniel nuntakna pen ka nuntakna sungah ka nuntakpih khangno khat ka hihna tawh nu le pa khut sung panin kei le kei in paikhia in ah, kei le kei in kalsuan in kikhuasa in ah, ei, kei le kei in sum le pai zong ding ci-a kipan in ah ka khentatna le hih Lai Siangtho pen ka dinpih ngiat hi. Daniel in ah hih Lai Siangtho sungah Daniel in ah hih thu a khentat laitakin ah a vakna pan hi lo hi. Ahih kei leh a mawlpaina pan, ahih kei leh a nasepna, ahih kei leh a company, a innsung pana hih khentatna a bawl hi lo hi. Daniel in a khentatna pen a bawlna mun pen kumpi inn sung ahi hi. Biakinn sung zong hi lo hi. Biakinn sungah pen kikhentat baih mahmah, kilawp laitak ahih manin ah biakinn sung zong hi tuan lo hi. A nuam lo penpen mun zong hi tuan lo hi. A lawm a gualte tawh a omna mun pana a khentat, kithutuak taka a khentatna zong hi lo in ah, a nuam penpen mi khempeuh i a lunggulh kumpipa inn sung pana a khentatna kammal ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih kumpipa inn sungah a tung mite pen a pil ding, a siam ding, Babylon panin ah a Pasian a kisalaamatte a pil ding, a siam ding le hih kumpipa tawh vaihawm dinga teeltuamte ahih manin ah, hih teeltuam sungah khentatna kisam ahih manin, hih teeltuam ah a teeltuamte pen bang hih ding hiam cih leh, na semsem ding zong hi lo hi. Vakvak ding cih zong hi lo hi. Kumpipa inn sungah pen a lim penpen an ne ding, a nasia penpen pilna a sin ding, a thupi penpen nasep a sep theih nadinga pilna sin ding, kumpipa tawh vaihawm khop nadinga pilna sin nading muna hih kammal a hong gingkhia ahi hi. Hih a teel, hih a khentat ma in ah bangci om ding, ahih kei leh bangteng a mai-ah kilui, bangteng hih kumpipa inn sungah mu leng zong, i ngaihsutna ngaihsut leng zong i lungsim bak pah ding hi. Kumpipa inn sungah a duh bangbang nek thei om hi. Kumpipa sungah a sep nop bangbang sep thei om ding hi. Amah pen a kiteeltuam ahih manin ah, a lim penpen an pia ding, a lim penpen ne ding, a khum penpen ne ding, pil ding, cim ding cih pen kumpi mihing lam pana idea, mihing lam pana i khuak pil nading a ngaihsutna ahi hi. Hih ante ne ung na leh pil ding, cim ding, a cidam ding, a melhoih ding, a thahat ding ci hi. Khangnote tunin na hawh na ciahna nang bang an ne dingin na mai-ah na lui hiam? Tua na an nekte pen nang nek dingin a kilawm mah hiam? Pasian in ung mu mah hiam cih pen i khentat zel ding thupi ahi ve. Halleluiah. Hih dotna in pen ka vaksuk ka vaktohna 2005 kum a kipan ka nu le ka pa kiang panin ah naupang no kum 15 ka phak a kipan, ka paikhiat a kipan hih Lai Siangtho tawh a pai ka hi hi. Tua ahih manin ka nuntakpih mahmah le ka mit nauta banga hong hilh Lai Siangtho ka puak tawntung ahih manin ken a gen ngam ka hi hi. I ut peuhpeuh bel kigen thei mah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho pen hih Daniel a lian 1 a neu 8na pen ka nuntakpih ahih manin ah, kei zong khangno khat hi in ah ka vaksuk ka vaktohna Zangkung pan hi ta leh ka paina khempeuh ah ka kithuahpihte a kipanin ah a khoih theih loh a nei lo vive tawh Pasian in hong kituaksak hi. Sep theih loh kih a nei lo vive tawh kithawl kha hi. Kei sanga nau zaw hi zong hi tuan lo, kei sang kum 4 kum 5 u zaw khangno ahih leh a tamzaw bang papi vive tawh kithuah in, amah a nungah zui keukeu ka hi ve. Pai aw, hih lamah pai ve cihte zui, hih lamah cihte zui. Amau sep, amau ei sanga u zaw vive tawh kithuah ta hi cianga, i neu tungah khual i si, kizin hi mawk ahih cianga, i lungsimah i nu i lei pate pen hong thuhilhna, nang sanga u zawte tawh na kithuah ciang zahtak bawl inla, amau sepsa na in tu phiauphuau ken, na tha, na cidamin na thahat ahihna leh, na hih theih ding ahihna leh, amau sepsa, amau hihsa na in, ahih kei amau nasepna tu phiauphuau in khut zepin en ken cih thu hong kihilhna hi mawk ahih ciang, u zawte tawh i zin na leh nang bang sem thei, ahih kei leh sep ding bawl ding leh pheksa ding hi lianlian. A nuan om leh zong amau huansa ne a kei tu hi lian ngei lo e. Ei u zawte hi mawk ahih cianga, i u zawte na semsem in i nek dih, ei pa makhe thuak phek lin le na lum ci ken zang lo. Tua ahih cianga i u zawte tawh kithuah i hih cianga amau zu ne, zate, bia dawn, zana phekgak, nuamtaka om ahi ve i kithuahpihte. Ahi zongin a tawntungin hih Lai Siangtho pen ka lungsimah hong kilo den hi. Ka nu in ka paikhiat dingin ah bang hong hilh a hiam cih leh, Kum 14, kum 15 kiphapha na hih cianga gamdangah na pai ciang mi muh loh inah na pute in pen na lungsim ungetna in van na deih theih sum ahi zong sabuai tung khua koih thei ding hi. Ung piak lohpi mawk lak kei in. Na lungsim ungetna hih mipa pen nasem hoih maw, nasem pha cin ungetna in tua bangin ung koih thei ahi aw. Sum na muh le na khat peuhpeuh na muh le mawk lak kenla apin gen in aw. Tua pen uh hilh in. Tua tawh a ka inn pana van ken lianpi khat a nei a pai kai ve. Halleluiah. Tua teng tawh ka paina munah, ka hawh ka ciahna munah siatna lopi lak mang lakah zune thaikap lakah ka tut hang. Ka nu i thuhilhna pen hong vaikhakna pen mang ngei lo hi. Malaysia bang hileh zana suna na sem, zana lawmten zu lei phekap i gei hi maw kai cianga ei guak lup thei om lo tu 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 mai. Nang la zu ne lo bang ci, ken bel ne lo ci, nek lo cih taka ne lo, Pasian mai-ah zong a deih taka a ka gen ngam hi inah. Bang hang hiam cihleh ka lungsim ah pen ngaihsutna khat hong lut ve inah, hih teng lakah ka nek lo hang ni khat ciang amaute banga ka nek loh theih, keimah banga amaute in a nek loh theih nading inah ken pen ka gamtatna tawh lakkhia ding ci-a tua pen ngaihsutna hong lut inah, i lawmte khangno pipi hi taleh amau zu ne ziahziah. Lawmte bang hang nang zu ne lo, nang na sia tak ci ci. A na sia hi lo ci, ken dawng ngei lo e. Ahi zong om ka om giugeu pen khatvei tak ciang amau tua bangin ah ka lungsim deihna khat tuak kha hi. Halleluiah. Daniel in ah kum tena pen kei a vakna mun pan kai ve. Ahi hang hih Daniel thukhentatna pen kumpi inn sungah a nek ding an lim nono teng khempeuh ne kei ning ei. Pasian deihna tawh kituak lo peuhmah zang kei ning ei ci-a khentatna ahi. Halleluiah. Halleluiah. Kumpi inn sungah a lim, an lim le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nading khentat hi ci hi. Tuni-in ah khangnote i kalsuanna i bangkim ah na nute in hong mu mah kei mah inteh, na pate in hong mu kei mah inteh, na sangkahna ahi zongin ah, na nasepna ahi zongin ah, nang bang na khentat hiam, na mai-ah bang kilu hiam khangnote? Ahih kei leh hih nang zat mah ding kilawm na sa hiam? Na nute in hong mu leh bang a ci tam? I sia khat pen hong mu leh bang a ci tam? Cih na lungngai ngei hiam? Ung awi mahmah ding hiam cih pen na lungsim ah koih tawntung ding. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh kalsuanna i hihna le na nuntakna a hoih penpen ding ahi phial zongin ah, na khentatna tawh na kalsuanna le Topa nang hong nuaikiasak lo ding, hong tungkahsak ding. Halleluiah. Halleluiah. Daniel in hih bang an lim khempeuh a nek loh hangin ah, amah pen a nuntakna ngiamkiat loin kahtoto in a pil pen le a siam pen, a mel hoih penpen Topa in piangsak veve hi. Halleluiah. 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 Topa in minthanna ngah ta hen. Tua bang kim ding Topa in thupha hong pia ta hen. America khong nuam, Malaysia sang nuam zaw lai e. Malaysia sang nuam zaw lai, i duh bangbang kim zaw lai. Mawtaw tawh kipaikhia, i utna le i ut utna kitung. Topa mai-ah kiselsim bangmah om lo cih pen thei tek leng pen, Topa thu pen kuamah om ta kei leh i zuihzuih a kul ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho, Topa zahtakna pen pilna kipatna hi a, Siangthopa theihna pen thumuhna hi ci. Late nambat 119 tang 8na cinah, hih Lai Siangtho pen thupi hi sa mahmah ing. Tuni-in ah tu kum diakdiak bangah khangnote a kum a kum in ah graduation te khong i muh ciangin ah, a mabante uh limci mahmah, thalawphuai mahmah le nuntakna thanophuai mahmah sa ing. Maban limci mahmah a nei khangnote i pawlpi sungah nei hi hang. Halleluiah. Tuate hangin kei ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh amaute a etteh tak ding a i khangnote hong om to photphot leh a nuai sawn sawn sawnte zong tua mah bangah hong kalsuan ding in ah, mailam hunah pawlpi sungah khangnote khalam cih zongah taksa le kha maimai lo takah mite lakah a kisak theihpih tak dia Topa in khangnote hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. A mabante uh limci mahmah hi ven, a gen uh ciang, i zak ciang ngawngawh tampi lai. University sang pipi scholarship full taka a ngah dih vive Topa in hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Company a sep le zong a maimai te hi lo. Halleluiah. Senior manager vive sen ding. Halleluiah. Tuna ka lungdam mahmah bang hiam cih leh khangnote sungah Pasian it mahmah in tua pen ka lungdam mahmah hi. I lamtual bangah bangci deihtaka hong lam ziahziah, tha ngah mahmah, khitui luang ngelhngelh ka muh ciang khangnote kei zong ka khitui luang ahi ve. Khangno mahmah lai-a maw, Pasian zahtaka biakinn sung nuam i sak penpenna mun pen Pasian thupha ngahna ihi ei. Halleluiah. Tua pen i pilna kipatna ahi. Halleluiah. Tun worship a dingdingte khong mi mawhmawh om nawn lo pi i khangnote hi ta leh pawlpi sungah. Halleluiah. Tun worship a dingding Pasian a phatphat, Pasian theicia, Pasian a pil, a pil lam, a bul lam lamah hong koih ta hi ve. Halleluiah. Nidang in ah Sia Lampi in khangnote hong thapiak lai ka mangngilh thei lo mai ve. Khangnote mailam un ah Pasian it ngeungau un. Pasian hong it ngeungau un. Pasian a zahtak penpente hong hi un. Tua ciangin ah pilna lamah a sang penpente hong hi un. Ko siate ka lung uh dam mahmah ding hi ci ngeungau ahi ve. Bang hang hiam cih leh pil semsem, kingiamkhiat semsem hi. Halleluiah. Mite pen pil semsem, kingiamkhiat semsem in ah, nidang ciangin ah hiah i khangnote sungah tulaitakin ah pen nu le pate pen company general worker pongman hi in ah, tun a sawt lo ah pen tu zawh kum 5 kum 6 ah i khangnote pen zato lamah a lian pente hong hi ding a, zato tun ah Pasian thupha tawh Vanderbilt khong ah nau suaksak thei, siamah nurse tampi tak a nei ta, i khut meh kikuai thei ta hi. Halleluiah. Tun a koi panpan ding, a simto panpan ding. Halleluiah. Galkap lam in le zong Topa'n za lianpipi pawlpi sungah hong pia hi ei. Kei angtang mahmah ei. Pasian zahtak a i kalsuanna le hih leitungah hauhna minthannate Pasian ei a ding a koihte hi ve. Halleluiah. Pasian in tuate a zek ding, Pasian in tuate a zang ding a eite hong koih hi a, eite hong koihte i hi. Halleluiah. Tua ahih manin vantung bek hi lo, hih leitungah zong nuamsa ding. Halleluiah. Vantungah bek nopsak nading bek gen hi nawn lo. Vantungah i nopsak nading pen hi mah. Ahi zongin vantungah bek a nuamsa ding lo, hih leitungah zong nuam na sa ding uh ci-a Pasian in hong kamciam tate ahih manin ah, Zion tate, Pentecostal tate in pen hih thu pen zong limtaka ngaihsun a, van hauhna bek hi lo, lei hauhna zong a ciamkhang hi a ding Pasian hong deihte hi. Halleluiah. A sawt lo a kumpi zumte Pasian in khangno sungah i khangnote a lian a hong bawl ding, mi neu a hong bawl vet lo ding ve. Tun galkap lamah bang sanggampa Daniel maimai lopi, ken a tangthu kan zel, mi kiangah dong zel, dawi lo hi ei. Sia Michael Pasian thupha pia a cihtakna zong Pasian thupha piakna hi ven. Halleluiah. Thunget dawisa maw, nidanga thungette tun a nget nawn luang. International vanleng a ngen hi ve. Zomi sungah a ngen tam lo ding ei. Ken tua a nget lai khawng kei, ken tua a nget lai khawng kei na siasa mahmah a lai sai. Nang khang a na ngah kei le zong na tu na ta khang a i ngah nite ken a ci lian e. International vanleng ci a ngen nget a mai ven. Topan thupha pia tua international a ngah, a nget, a ngah nai pa luang tun sanggampa Daniel pen tun a za nasia mahmah hi ven. Bulawng la man khin ta. America hauhna kumpite hi hauhna a man a zek hi ven. Mawtaw khawng deih bangbang ama kumpi a mi, a million a sum a zek dih ta. Million tampi ama khut nuai om hi lai. Pasian in tua zah dong a hong makaihsak hi ven. Ai a, hih biakinn hong pai le khua hong tum hi ven. Ama mun lian a pai ve ua i cih dih lo ngal a dang om vet lo. I cih lo ngal dih a dang om vet lo e. Pasian zahtak in ah khuangpi hong man kheukheu hi. Halleluiah. Tua bangin Pasian i khangnote sungah million tampi hong pia ding. Ai a, ama mun a pai ciang i siate bang maitai mahmah ding hi ve. Halleluiah. Siate cih thadah ei zong i member khat, member pi khat cin maitai mahmah, amah pen ko pawlpi khat a kici nuam mahmah hi maw. Zato lam a pai leng zong nurse om tai ven, i pawl sung khangno sungah hi ta leh. Tuni ah sanggamnu Nian Dim Mang nasia mahmah hi maw. I mipi tampi takin nuam ka cihnopna, Pasian thupha hong piakte, tun Pasian in khangnote sungah pilna tampi hong pia ding. Bang hang hiam cih leh, tena i Lai Siangtho simna, Topa zahtakna pen pilna kipatna ci ahih manin ah, sang pan kipan lo, biakinn sung pan kipan hi a ci nuam ka hi. Halleluiah. Kawlten paunak nei in ah, ken nidang a ka sang uh ah, tan 5, tan 4, tan 5 ka phak a ka sia un, ka siate uh khat pen, ka siate un Pasian zahtak mahmah khat hi in, kei zong kua khangno i cih dan a ko naupang ka hi uh a, Sunday school a golte hi un ko tua lai a. A yang a khangno om tam khol lo cia tua khangnote tawh kithawl in, hun khawng gen gawpgawp in ah, ka siapa un, tua ka sang siapipa un hong pakta mahmah i cia. Thamawh lian. Bang a le. Sangkahna, zingsang class nih om in tua class nunungah Pasian thu gen o. Ci e tua Pasian thu khawng gensak in. Tua ciang sang pawi, sang tuak, sang khempeuh pawi maw le. Tua nang Pasian thu gen ding ci e. Tua kei zong sang naupangte lakah Pasian thu gen inah tua ka mangngilh theih loh pen Kawlte pau nak gen kai ve. Lawmten na sia a Kawlpau a gen ding sa in, a Kawlpau thei, Kawlpau a ka gensa, ei pau a ka gen le amau tha ngah zaw e. Bang hiam cih leh Kawlte paunak khat ah pen na neu lai in pilna zong inla, na gol ciang hauhna zong in, na teek ciang Pasian zong in ci ahi ve. Ken tua thei lian ka hih ciang kei zong sang kahna tampi minute 10 sung gen inah tuate lakah tua ka gen pen na neu lai in pilna zong in ci, na gol ciang hauhna zong in ci Kawlten. Na teek ciang Pasian zong in ci. Nang le ken ahih leh na teek ciang ngah lo diang, na gol ciang ngah lo diang. Tunah pilna la zong ding, Pasian la zong diang ci. Halleluiah. Tua ahih mah bangah Topa zahtakna pen pilna kipatna ahih maninah hih mun pana kipankhia a Topa i zahtakna le leitungah hauhna pilnate Topa in eite a ding koih hi a ci nuam ka hi. Halleluiah. Tulaitaka i nu i pate kote a kipan hi ta le pilna kinei lo in, a yang i lametna pen khangnote sungah i pawlpi tung sungah mailamah pilna lianpi hong tung ding cih pen i lametna hi. Nidang ka zak hin tua tangthu ahih leh zong ka zak ka hih ciang thugentehna khat, thugentehna zong kei. Tena ka cih mah bang i pawlpi ah za lianpipi hong om ding ka cih mah bang nidang inah huandok Tedim ah huandok khat om in Songtheu tapa ci ve aw in kei zakna maw ka zak bang hong gen ding ka ve. Tua pa pen amah a pa pen mipil mahmah khat hi in a hiangah tua tapa pen za lian mahmah huandok thukhen mangpi ci Tedim ah. Tedim ah thukhen mangpi in amah pen Songtheu pen a vang nasia mahmah mipil mahmah khat ci-a kigen Zomi sungah a tapa min pen min mal giat pha e. Theu Khan Kiam Lo Thang Tung Mang Za Suan ci. Sau cih taka sau e tua na za ngei uh hiam ah. Ken ka zak hi inah. A tapa pen minthangsak nuam lua pa in. Minthangsak nuam lua inah kan ama minthansak nopna pen ama gamtat a kilatsak nopna pen man lo a yang gen le. Theu Khan Kiam Lo Thang Tung Mang Za Suan cin a yang a tapa pen a man pen mi gan guk tua a gan guk cia pen tua pen zat thung zum kitul le tua a tapa kiangah tu ding. A yang a tapa pen thuman hi ci a lak nuam hi se. Tua pan lak inah bangci lak hiam ci a tapa tua a kikhiat ciangah a man ken gu keng ken hi keng ci. Sel kei oi le Tedim ah kikhia ding ci Tedim ah zui. Ken gu keng ci teitei ai a tapa a tut cia thukhen ni ding cia a tapa pen tokhom tungah tu ta thukhen ding ta tua ma a pa pen a pa mah tu in. Theu Khan Kiam Lo Thang Tung Mang Za Suan hi lo dia sau ta kei. Tua ka za hong la sin aw. Ci e maw. Tua lai-a kitep dih ve. Tua ka za piung ka za bawm hong lak sin. Ci e. A tapa hi maw kai ve. Ama den cia thukhen ding ai a tapa e. A tapa pen koi ka za bawm hong lak o ci a za zial. Koi kik o. Den cianga thukhen dih ta tapa a thu a khen cianga e i no tawh gel bang dan ci tua dan tua dan ci. Pa nang mawh ci ei nang mi na gun ai men nang a mawh hi ci ei. A tapa a pa mawhsak a ia tua a gan nei pa zosak. Ama deihna pen bang hiam cih leh ka tapa pen thuman hi mi citak hi ci a cawng hi a nuam hi lele. Ka cihnopna bang hiam cih leh nidang ciang tua banga thuman lo in hong kitun kente a hiang inah mite lakah Pasian tate pen Topan vantunga ding bek hi lo hi leitungah zong Pasian in Pasian thupha hong pia ding inah i siate i upate i taleh i pawlpi mite mite mai-ah a angtang zah dong ding Topan khangnote mipil misiam a hong pia ding a ci nuam ka hi. Halleluiah. I gamtatna pen Pasian sung bekmah Pasian bekmah tawh limlanga Pasian pen limlanga i neih ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho khat hong sim lai ning ka tawp nading ah. Late nambat 19 tang 9-na, tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep theih ding ahi hiam? Ama thuzuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. I pulak Topa kammal thupha hong piaksak ta hen. Khangno i hih manin ah i kizep nop dan zong tam ei, i hih nop dan zong tam ei. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho mah bangin ah Pasian thu tawh i nuntakna kalsuan tawntung peuh leng i kizepna hi ta leh, i kalsuanna hi ta leh, Topa mit ah a etlawm ahihna leh i khentatna, den a i Lai Siangtho cih mah bangin na khentatna tunin nang bang lampi khentatna hiam? Den a sanggampa Piangno cih bangin i khentatna tawh kizui a tuni a kikhawm hi ve eite. Tua ahih manin na khentatna lampi, Jesu tawh kilem lampi tawna khentatna ma, na khentatna le Topa in hong nuaikiatsak lo in ah, hih Lai Siangtho sungah tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep thei ding hiam a cih mah bangin, tunin Topa sung lo buang eite gamtatna i hoihna pen i kepzawh nading thu om lo hi. I pam a pai peh leng i mitmuhna, i lungsim ngaihsutna, i mitmuhna mahmah, tulai khangnote lungsim ah pen muh ding, muh lo, i muh ngiat kei le lungkim lo cih hi in ah, tunin na muh theihna tam mahmah hi. Na zap theih ding na tam mahmah hi. Ahi zongin tua na muh theihnate pen Pasian lung, hih Lai Siangtho ci bang, Pasian thu tawh kizepna nei a, tua i muhna, i ngaihsutna pen, i khentatna pen a man Pasian lungsim tawh kituak, Pasian tawh kilem ngaihsutna le khentatna ahihna le Topa na nuntakna sungah hong ngiamkiatsak lo in, Daniel bang hong kah totosak dia kumpi in hong tun ding hi cih tua gen nuam ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Khangnote tua Topa in ngaihsutna hoih le ngimna hoih, khentatna hoih, a man a thak ngaihsutna Topa in hong pia ta hen. I genna khempeuh Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Sia Suan in ah a tawpna vantung thungetna ahi zongin hun khakna hong neihsak leh. Jesu min tawh sam hi.